maqjav-eu, tsawrhaq nuidov maqnuiv-a. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqcawq argan tsawrjawr-aq, yawdaef daef-eu daefzir khaqpuiq lof-aer dur-awr, dzaqlaer nae yabi bawr byov ghae-eu mae. Aqsaq saqlar ngae, yawmuiq-aer maqsaq muiq nya. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zanqdawq laqkhaq caer-awr, uqcif nanrghanr maqtsaev le ni, Miqyaer-euq zanqdawq dzardziv dziv-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq lawrgawv gawv tawr kataq-eu arbawr lof-aer, aryamq tsaqlar ngae, arsiq siqle-awr, aqpaf khawf pov ir-eu maqbaw-a. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqyawf kharmr kharshar-eu jeq meuqlar sanrlar-eu mae. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiqghaq-ir shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdan-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shar dzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq, yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-euq lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Miqyaer-euq lafkhoer nuisar of-eu jeq zaluf laer heulof-aer dawqcawq puq ma. Laqkhaq caer mya de. Nymrpyawq khawf tiqshawq aqyuif aqnyir nae ya coer lar mirnae, nymrpyawq nar aqgeu jeq aryamq nga laer aer nar, uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq lar ma laer aryamq tiq yamq taqdov taq-euq ma. Heu aryamq nar uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq lar ma laer heulof-aer aertaq ma de. Tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae ardanq bae-euq arnan uqshawq paw turlar-awr nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr jeq ter povtser pevtser lar ma. Hawr-eu tiqjeq maqmr maqshar-eu mirnae nae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi maeqbawq shar lar ma laer heulof-aer aryamq taqdov taq-euq ma. Aqyuif aqnyir gardeuv-anr lar-anr nae hawlar-euq yawqghaq navluf jan mya. Nawr-aq Miqyaer nae tsertaq-euq tiq ghaq, hawr-eu nawr-aq Miqyaer-anr gaq-awr Miqyaer-anr maef-eu Miqyaer-anr povmawf-eu tsawrhaq tiq ghaq nga laer heulof-aer mawrlar mya. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20-anr aer-eu, tsawrganr zmq-awr Ya've Miqyaer-anr maqngeur nar, tsawrganr zmq-awr yaerbof-anr povtser-eu tsawrhaq yawmuiq jeq yamawr taef-a. Hawr-eu Ya've Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq huiq taef-a laer heulof-aer aertaq-euq mae. Nar-eu mirnae ngar jan ma de, nawr tiq ghaq ngar yawmuiq jeq yapov mawr-awr nae nawr tiq ghaq ngar Ya've Miqyaer-anr ghoeluf-eu laer heulof-aer siqlar-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, nymrshawq-aq tiqkawv lof-aer tiqpov par dzoerlar-awr nae, tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma. Aqyuif aqnyir-or, aqgeu jeq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar nga laer aernar, mirnan shawq nar aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae, aqjeq aqjox-aer guiqlanq shar-eu aqjeq-anr aer la, aqjox yashar la, aqmyan yashar la, nar nuima aqjox yataq la laer haqngeur-eu jeq ngaeq jir ma. Aerlawr khawfni, iqnan-aq guiqlanq shar-eu garkawv nyiq pav tiqpav-anr dzawlar le. Nyiq pav tiqpav aqjox aer nga laer, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflar dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, guiqlanq shar teu aqjox yashar la, aqjeq jeq yashar la laer nawr yasiq nya-euq mae. Nawr maqsiq nya nar, nawr guiqlanq maqshar nya. Guiqlanq maqshar nya nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer aer khawfni, arcuiv sharnoeq par ghae mae, guiqlanq maqshar nya nar lawr. Nar-eu mirnae tiqkawv lof-aer hawgeuf lar ma. Haeq teugar teu nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr laer sanqbof pardmq teudmq-anr nae hawgeuf lar ma de. Teu dawqtawvluf dzawdeuv 36 deuv jav la nar, smq pav bir pav taq ardanq bae pav nar, Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq, nyiq pav tiqpav nar Sanqpaq Yeqsur-anr dzawgeuf-eu tsawrhaq, smq pav tiqpav nar Sanqpaq Yeqsur-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq danzar laer heulof-aer aertaq mae. Nar-eu mirnae, iqnan nar Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-eu tsawrhaq-euq dzawdeuv-anr teupav-anr ardanq bae-eu pav-anr haw-ir ma. Iqnymr nar, teupav lafkhoer dzawdeuv dawqtawvluf 12 deuv-anr laf nar, nymq-mr dzawdeuv nyiq-anr jawrluf le de. Aqgeu jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr lawr cantae-eu tsawrhaq, zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer nae ngaeqdawq ngaeqcawq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aer garkawv tafler-awr nae, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae de. Haeq ngar jaerbof tiqdeuv geur nae guiqlanq shar ma. Maqkuv deuvma 1 deuvzaq 35 lafkhoer heulof-aer taq mae. Yeqsur uqshawq yawnav-aer tur-awr, tsofngaer ni ghae-eu jawrduq-anr dov-ir-awr, khoergar guiqlanq shar-euq mae laer taq mae. Sanqpaq Yeqsur khawf uqshawq yawnar naqmur-anr turlar-awr nae tiqjeq maqmr maqshar-euq minav nae, maqdzaq maqdawr-euq minav nae, Miqyaer-anr diqter sharpov-euq mae. Miqyaer-anr sharpov-euq khoer-aq, maeqbawq yur-euq mae. Miqyaer-anr diqter narhaq-euq mae. Iqnan ngar aqjeq yamr la, aqjeq yadzaq la, aqgeu tur ya ir la, aqjeq aqsur ghaq nae ya ngaeqcawq-ir la laer, aqjox ya ngaeq la laer diqter maeqbawq shar-euq mae. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir yawqghaq navluf khawfni heulof kurcawq ma. Uqshawq paw yawnar turlar nae tiqjeq maqtsov taeq, tiqjeq maqmr, tiqjeq maqshar-eu minav nae, tiqjeq maqshar noeq minav nae, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr diqter povtser lar-awq laer, Miqyaer-anr diqter sharpov lar-awq, Miqyaer-anr diqter dawq ngaeqcawq lar-awq laer heulof-aer sharpov ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf zaqlanr 12 ghaq tser-eu laer ngae, uqcif mirlanr ni guiqlanq shar-awr nae, uqbya sharbya-awr nae, uqshawq yawnar naqmur-aer ghaqkhaer 12 ghaq tser-euq mae. Nar-eu mirnae nawq-euq daefzir lafkhoer noeqtsaev-eu yawhuiq jeq jav nar ngar dzaeq, ngar dzaeq guiqlanq yashar-eu nga. Miqyaer diqter ya narhaq nga de. Miqyaer narhaq-awr nae mr-awr shar-eu noeqtsaev-eu nar maqle-ir-a laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Aqyuif aqnyir de, ngar maeqhu paw ler-eu gharduq guiqlanq tiqpov shar-eu ma. Aqda Miqyaer-eu, nawq-euq guiqlanq jaceuq ma de. Guiqlanq huiqmya. Iqnan khawf uqshawq yawmuiq yaerdawq narhaq lar ma. Aqda Miqyaer-eu hae, iqnan khawfni ngamaf haegar zaqlanr guiqlanq shar-eu garkawv-anr tafler-awr nae ngamaf yaja sawvlar ngae tiqjawr, Aqda-or, haeq nawr ngamaf nae jawr nae sheuqnaeq naeq-awq. Sanqpaq Yeqsur-eu, nawq-anr guiqlanq huiqma de. Nawq nae mr shar-eu baqdanae ngamaf heugar deuq-anr heutuv-anr yayawf lar-eu mya. Nawq guiqlanq yawdzanr uqmov yajawr lar-eu mya. Yawshawr saflar-or, nawq-anr guiqlanq huiqma de. Nawr jawr nae ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf mirnae, nan-anr nae haeq ngamaf yamr par ghae-aer jeq, ngamaf ya dzawgeuf par ghae-aer jeq-anr nawr sheuqghae naeqlaf-awr nae yabi dzawgeuf lar-eu mirnae, bi dzawgeuf lar-eu mirnae, nawq-anr guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya. Nar gardeur ngamaf gardeur nymrshawq mrshar gar ngamaf naeq-aer jawr nae nawr sheuqghae naeqlaf. Yawshawr saflar-or, ngamaf-euq saqlaq geuf-awr ngamaf aqyuif geuf-awr nae nawr sheuqghae naeqlaf. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-or, tiqkawv lof ir ma. Aqduimaf guiqlanq shar garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf-eu teugar deuq haw ma lawr. Mirnan hawrjeq guiqlanq shar-eu garkawv, zaqlanr guiqlanq shar-eu Miqyaer naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu laer aernar, dawqtawvluf dzawgeuf-eu ngaq jeq jav nga. Nar tiqjeq-anr nae nyiq jeq nar mirnan shawq dzawgeuf dzeur ma. Nar heu shawq nymrshawq nar de, smr jeq tiqjeq-anr ir ma de. Smr jeq tiqjeq nar geujeq nga nar, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar maeqnaeq-eu de, shardawq. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar ngae aqjox shar-eu maeqnaeq nga laer, Sanqpaq Yeqsur nae guiqlanq shar-eu gar haw ngae, dawqtawvluf nyaefcov jir nae shar-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae hawlar ma. Aqyawf aqjox shar nga laer aqdui ha khawfni shar tsaq nya, aqdui ha khawfni shar nyani lawr. Ardanq bae-euq jeq nar, Sanqpaq Yeqsur dawq hawrjeq guiqlanq shar ngae shaq-anr taq-euq lawr, dawqcawq puq-eu dawq anr nga. Aqyuif aqnyir-or, aqjox anr nga laer nar, deuvzaq Maqtaeq deuvma 6 deuvzaq 9 nyiq pav tiqpav-anr heulof-aer taq nga. Mq khoertav jawr-eu ngamaf-euq Aqda-or laer lawr. Mq khoertav jawr-eu ngamaf Aqda-or laer. Teumirnae teu-aq dawqcawq puq-eu dawq pyeuf nga nar, nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer-anr jaceuq, Miqyaer jaceuq nga. Aqyuif aqnyir-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq laer nar, nawq-euq tsawrmyanr hawrjeq Miqyaer-euq tsawrmyanr aqjeq jeq laer la laer aer-awq lawr. Yawqha aqgeu jeq aermawf nya laer aernya mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae guiqlanq shar ngae, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr yawzeu bibaw lawq. Nawr-aq baoq huiq-eu mae, nawr-aq yawmuiq mae laer heulof-aer yashar-eu nga, heulof-aer shar-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur nae sharmaeq naeqlaf-eu nar, smr jeq hawrjeq smr nar, Miqyaer bimr le-eu hawrjeq bimr lanr le-eu lawr. Nar mirnae aqdui ha guiqlanq shar ngae lawr, tiq dawqcawq puq-awr nae nyiq nar Miqyaer jaceuq-awr nae smr nar, Miqyaer-euq nuikhanr shir-eu jeq, Miqyaer bimr le-eu, Miqyaer mirkhanq bijav le-eu garkawv sharmaeq naeq taq nga. Heulof shar-eu laer lawr. Nawr uvlanr-eu jeq bi keuvle lawr. Mq khoertav nawr nuikhanr shir-eu jeq byanlof-aer mirtsaq khoertav khawf bibyan le lawr laer heulof taq nga. Mirtsaq khoertav hawr-eu mq khoertav teu tiqkawv bidur lawr laer heulof shar nga. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae heulof shar nga aernar, mq khoertav nar Miqyaer jawr-eu mirnae, khoergar Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq taef jav nga. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq nar aqgeu jeq nga, yawtsaq yawdawr yawmuiq jeq taef jav nga. Nar mirtsaq khoertav khawfni Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq javle-awr nae, Miqyaer jawrle dzeur mrle dzeur-euq nar, iqdaeq iqcae maqjav ni tiq ghaq tir ghaq ghoer gaq-eu jeq taef jav nga. Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq nar yawmuiq jeq taef mirnae, nar-eu mirnae heulof shar laer heulof maeqnaeq laf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur lawr, oeqdawq tiqdawq nar, hawjeq mawf-eu jeq shar-eu laer nga. Iqnan mawf-eu dzaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf-awq laer, dzaqdzaq dawrdawr iqnan tiqnan sar tiqnan loq-eu haeq gardeur hawngae tiqjawr, iqnan mawf-eu dzaq-eu dawr-eu laer heulof-aer taq nga nae, iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf laer, iqnan mawf hawjeq mawf-eu dzaq-eu dawr-eu jeq nishawq sarpaeq paeqzar aqkar khof dzaq-eu dawr-eu jeq javni khawfni ngamaf-anr bifnaeq laf laer heulof-aer shar laer maqmaeq naeqlaf nga aqyuif nyir-or. Haeq gardeur-anr Sanqpaq Yeqsur aernar, iqnan maeq-eu dzaq-eu dawr-eu jeq iqnan ngamaf-anr bifnaeq laf laer iqnan laer nyiq tsanr anr nga aqyuif nyir-or. Nar mirnae tiqnan sar-ir tiqnan dzaqdzaq dawrdawr javni bifnaeq laf laer shar-awq laer heulof-aer maeqlaf nga. Oeq dawq tiqdawq nar, ngaq dawq tiqdawq hawngae teu-aq Maqtaeq deuvma 6-eu lafkhoer-anr mae de, deuvzaq 9-anr nae deuvzaq 13-anr keuvni teuka-anr mae aqyuif nyir-or. Nar ngaq dawq tiqdawq nar, iqbax sharpyaeq-eu aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer ngamaf iqbax khawf pyaeqnaeq laf-awq laer heulof-aer shar nga. Heugar hawngae tiqjawr, nawr iqbax jeq ter sharpyaeq ler ngae, nawr aqcawq-anr iqbax jeq ter yapyaeqnaeq nga laer mawrlar nga aqyuif nyir-or. Haeq gar aertaq beu, aqcawq ngamaf-anr mrbanq lavbanq naeqlaf-eu iqbax-anr ngamaf pyaeqnaeq-eu lof-aer ngamaf iqbax khawf pyaeqnaeq laf laer, nawr guiqlanq shar ngae, Miqyaer-anr jaceuq nar, hawjeq Miqyaer dawqcawq puq, Miqyaer-anr jaceuq nar, Miqyaer uvlanr jeq bi keuvle law laer nar, maeq-awr dzaq-awr dawr-eu jeq bifnaeq laf-aer nar, nawr iqbax ya sharpyaeq nga aqyuif nyir-or. Iqbax shar sharpyaeq nga. Aqcawq mrbanq lavbanq laf-eu iqbax-anr nawr cawq-awr iqbax jeq ter shar hawjeq pyaeqnaeq-awr nae, nawr iqbax khawfni nawr Miqyaer-anr ya sharpyaeq nga. Nar, kof dawq tiqdawq nar, Miqyaer nae bi hawpir-eu de, iqbax mur jurjur-eu maeqnan ngamaf-anr taqbi ir naeqlaf, yawcawv ghaq-anr nae ngamaf-anr bi dzeur-ir naeqlaf laer heulof-aer shar-eu jeq pyeuf nga aqyuif nyir-or. Nar iqbax sharpyaeq dzeur-euq nar, iqbax maqmr-ir ni de, aqcawq-anr iqbax maqmr-ir ni nar, aqcawq khawfni aqdui iqbax mrlar nar, aqdui iqbax maqmr khawfni aqdui-anr hawpir naeqlaf laer heulof-aer yashar nga aqyuif nyir-or. Nar, shif dawq tiqdawq nar, Miqyaer-anr jaceuq-eu nar, arsaq saq-ir ngae Miqyaer-anr jaceuq-ir lawr aqyuif nyir-or. Uvlanr-eu jeq baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer dawqtawvluf mqmaq maqbyav zarzir nawq-euq mae laer, arsaq saq-ir ngae Miqyaer-anr jaceuq-ir nga. Miqyaer-or, yawqjeq navluf nawq-euq mae de, nawr nawq-aq laf lafkhoer jav mae laer ngamaf siqnya-eu ma. Nawr yawqjeq navluf-anr uvlanr luf-awr, yawqjeq navluf nawq-aq laf lafkhoer jav-awr nae, yawqjeq navluf nawr hawjeq nawr hawdov jir-awr nae nawr uvlanr luf-awr nawr dzoeqdzaq mrluf mae laer heulof-aer shar-eu saqsaq-eu nga aqyuif nyir-or. Nar, dawq saqsaq-eu dawq ngaeq nar, aqmeq laer heulof-aer ya ngaeq nga. Teu, aqmeq laer ngaeq teu dawq lawr, dawq heudawq-aq lawr. Hawjeq Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer nae shar-eu ma, hawr-eu Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov shar-eu ma laer aer-eu, hawjeq teugar heulof-aer ghaq-anr nae aqmeq laer ya aer lar nga aqyuif nyir de. Nar, aqmeq laer aer nae Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma laer maqngeur lawr. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma, aqmeq laer heulof ya aer lar nga. Teu ngar aqjeq mirnae ja sawr lar nga laer aer-eu nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geuf nar guiqlanq ya shar nya-eu mae, aqcawq-anr guiqlanq ya shar caw naeq nya-eu mae aqyuif nyir-or. Nar-euq mirnae aqduimaf dzawgeuf par ghae-eu jeq jav-eu mae. Nar, guiqlanq oeq jeq tiqjeq ir ma de, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq-eu gharduq ya shar-eu la? Aqgeu geur jeq-eu gharduq ya shar-eu la? Aqyuif nyir-or, guiqlanq shar ngae lawr, aqduimaf haw-ir ma gardeuv lawr. Tif nar, murjur jurlar gar ghaqler nyani ya shar-eu mae. Aqcawq-anr, aqcawq-eu gharduq khawf, aqdui-euq gharduq khawfni ya shar-eu mae aqyuif nyir-or. Maqtaeq deuvma 26 deuvzaq 41-anr heulof-aer taq nga. Nawmaf murjur jur-eu gar maqya tawvler ni, yawbeur beur-aer luf-awr guiqlanq shar-aer jawr-awq. Nawmaf mrmawf-eu de, nawmaf mrmawf-eu nuima, nawmaf mrmawf-eu nuima anr-eu khawf, shiqshaq paw-aq ghaq byaev byaev nga laer aernaeq mae. Teu-aq, Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq sharler ngae, Beqtuvluv maf-anr gar deuq-anr lof tawq laer aer-eu gar, aerdawq mae. Sanqpaq Yeqsur guiqlanq shar-ir nae oe ngae tiqjawr Beqtuvluv maf yufkhav taq, dzar tiqpov shar-ir nae oe khawf, hawjeq lawr, yufkhav taq-euq gar aernaeq-eu dawq pyeuf mae aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae, murjur jur-eu jeq-anr ghaqler nyani aqdui-aq guiqlanq ya shar nga. De, aqdui-aq guiqlanq shar teugar teu aqcawq-anr khawf ya shar caw, aqdui khawf ya shar caw nga de. Aqjeq jeq ya shar la nar dawqbae jeq-aq, murjur jur gar ghaqler nyani de. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, guiqlanq gar mrzaq dovlarni, aqdui ha guiqlanq gar mrzaq dovlarni ya shar nga, saqlaq deuq dovlarni, baqdeuq-anr mirtsaq naqliq geuf-ir-eu nar, hawjeq Miqyaer maqsiq nya-euq tsawrhaq-anr Miqyaer-euq guiqlanq dawq maeq-ir ni dov-ar ni, nawr tiqjeq maqmr nya guiqlanq dawq maqmaeq nya khawf ni, nawr guiqlanq gar mr zaq saqlaq deuq dov-ar ni laer dawqpaeq taq-awr nae, aryamq taqdov taq-awr nae guiqlanq yashar nga, uqshawq paw shar ngae lawr aqyuif aqnyir-eu. Lurkaf deuvma 10 deuvzaq 2-anr heulof-aer taq nga. Khoerngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Caer yaeq der lar-euq ghawqmyani jav-eu khawf, caer yaeq-eu tsawrhaq yawcuiv nga. Khoermirnae, aqyawf-euq caer yar-anr caer yaeq-eu tsawrhaq bi oe ni, nawmaf caer yar-euq yawsanr ghaq-anr shar-awq laer heulof-aer taq mae. Caer myanrlar taq nga laer aer-euq nar, teughaq tsawrhaq-anr aertaq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, nar caer yar laer aer-eu teughaq mirkhanq-anr aertaq-euq mae. Aqdui ha-euq jawrluf-eu mirtsaq khoertav nar, caer-euq yawsanr laer aer-euq nar, Miqyaer-anr aermawf-eu mae. Nar, caer yaeq-eu tsawrhaq laer aernar, saqlaq deuq-anr aermawf-eu mae. Nar-eu mirnae iqnan tsawrhaqzaq teugar teu Miqyaer-anr hageuf-eu, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu danlar taq-awr nae jawrluf-a. Aqyuif aqnyir-or, aerkhawf ni Miqyaer-euq dawq maeqnaeq-eu, tsafnaeq-eu, mr-eu shar-eu maqjawr la. Nar teumirnae uqshawq paw turlar-awr nae aqdui ha guiqlanq shar ngae, aqjeq jeq yashar la tif laer aernar, uqshoe aer ma lawr laer, murjur jur jeq-anr ghaqler nyani yawqghaq navluf-eu gharduq yashar caw, nawq-eu mawrdo khawf yashar caw nar, nyiq jeq tiqjeq nar guiqlanq gar mr zaq dovlar ni lawr, mirtsaq naqliq maqngeur nar-awq, saqlaq deuq dovlar ni, yaerbof dzaw-eu tsawrhaq dovlar ni laer dawqpae taq-awr nae nawr yashar nga. Khoerlof-aer nawr heu jav dzeur-euq nar, nawr uqshawq paw turlar-awr nae Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-eu, Miqyaer naeq-aer guiqlanq shar teu-aq, shar-eu jeq jav ganq-a. Aqyuif aqnyir-or, yawqnan navluf khoerlof shar-awq geufjav-eu mae. Nar, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq-eu gharduq yashar la laer aernar, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq-eu gharduq yashar-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, mirkhanq-anr uvlanr-eu sanqpaq deuq-eu gharduq yashar mae. Manq meuq paw jawrluf-awr, Lav meuq paw jawrluf deuq-anr, Laqbui meuq jawrluf deuq-anr khoerlof aernaeq mawf mya. Nawmaf-euq sanqpaq-eu gharduq nawmaf shar-awq. Nawmaf-euq mirkhanq-anr uvlanr-eu deuq-eu gharduq nawmaf shar-awq laer khoerlof shar nar, yawmuiq jeq dovlar mae laer yaerbof lafkhoer aertaq mae. 1 Tersaqlorni deuvma, Tersaqlorni maqngeur, 1 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 2 lafkhoer heulof-aer taq mae. Sanqpaq deuq hawr-eu aryaq jav-eu deuq yawqghaq navluf-eu gharduq khawf, khoerlof-aer shar-awq. Khoerlof-aer shar nar, aqdui nuisar of-eu jeq tsofngaer ni ghae-eu Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer yawtsaq yawdawr-euq lafkhoer daefnya taef-a laer, sanqpaq deuq uvlanr-eu deuq maqngeur nar, aryaq jav deuq-anr guiqlanq yashar caw naeq nga. Aqyawfmaf shar caw naeq nar, aqduimaf tsofngaer ni ghae-eu de, nuisar of-eu jeq Miqyaer-anr yawzeu bawbaw-aer daefnya ni aryamq bifnaeq laf nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqdui ha guiqlanq shardawq-anr Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae, dzoeqdzaq mrluf-eu uvlanr-eu deuq-eu, mrlanr-eu deuq-eu sanqpaq-eu nuima deuq-anr Miqyaer lavpar nya-euq mirnae lawr. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae khoerngae khaeq-awr khav-eu jeq maqjav ni pyeuf-ir nga. Nar-eu mirnae sanqpaq deuq uvlanr-eu deuq dzoeqdzaq mrluf-eu deuq-anr shar caw laer heulof-aer aertaq nga. Aqyuif aqnyir ni nar mirnae guiqlanq shar ngae aqjeq jeq yashar la laer nar, yawqha jawr-eu mirkhanq-eu uvlanr-eu deuq-anr yashar caw-eu nga. Aqyuif aqnyir de, oeq jeq tiqjeq aqyuif aqnyir-or, oeq jeq tiqjeq nar, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq yashar-eu la laer aer-euq nar, muir-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq yashar caw-eu mae. Nawq-anr muirlar-eu deuq-eu gharduq yashar caw-eu mae. Nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr iqdaeq iqcae cae mawf-eu, nawq-anr khaeqlar khavlar mawf-eu, nawq-anr khoeqdzaq khaeqdzaq lar mawf-eu deuq-anr yashar caw-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 30, deuvzaq 28-anr heulof-aer taq nga. Nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu deuq-eu gharduq guiqlanq shar caw, sharnaeq-awq laer teu-aq, Sanqpaq Yeqsur nae aer-euq dawq pyeuf-euq mae. Aqyuif aqnyir de, nar-eu mirnae iqnan nawq-anr khaeqlar khavlar-eu, nawq-anr yaqkhaer yaqluf-eu deuq-anr guiqlanq shar caw naeq-awq. Aqyawfmaf-anr shar caw naeq-awq. Nuima teu aqjox yataq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lof-aer yataq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur aqyawf nuima aqjox taqtaq nga laer aernar, lafyamq khoertav bi taftaeq taq-awr nae jawr ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf guiqlanq shar-euq mae. Aqda Miqyaer-or laer heudeuq-anr iqbax pyaeqnaeq de laer aernaeq mae. Aqyawfmaf taq aqgeu jeq mrluf la laer aqyawfmaf maqsiq nya laer, siqnya nmr maqpar mr nga, maqsiq nya mirnae mr nga laer heulof-aer shar caw naeq-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar saqteqpaq khawf tiqpov shar caw naeq mae. Aqyuif aqnyir-or, aqyawf-anr khaqlo bisaef lar-eu deuq-anr, Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq shiq-eu gharduq aqyawfmaf-anr iqbax taqtaq naeq de, aqyawfmaf jeq mr laer maqsiq nya laer heulof-aer shar-eu mae. Iqnymr nar-eu mirnae heulof shar-eu taq Miqyaer nuikhanr shir-eu nga, heulof shar taq Miqyaer nuima tsaq-eu nga. Aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur aqyawf-anr tafsaef lar-eu deuq, aqyawf-anr duqkhav khavdav lar-eu deuq, aqyawf-anr dawqdoer ngaeq lar-eu deuq-anr guiqlanq heulof-aer shar caw naeq-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqjox-aer, hawr jeq aqjox-aer aerlar nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav taftaeq taq-awr jawr ngae lawr, ir ir lar lar can-anr deuq naqlaf zeu zeu-aer duqkhaq per per laer khar khar aer-eu mae. Nawr aqcawq cawba nya nga laer, yawqhar yawqha deuq maqcawba nya nga laer nar, Paqliqsaer deuq heulof aer-eu mae. Nawr Miqyaer-euq zaqmar mae hae, lafyaq khoertav nae oeka sher, oeka nar ngamaf khawf jan-eu ma laer per ler aqcawq cawba nya ngae, nawr yawqha mawrdo yawqha maqcawba nya nga laer heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, taeq teu tov lof ghae gar tov lof ngaeqlar-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Yeqsur aqyawf guiqlanq shar caw naeq mae. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34-anr aertaq mae. Teugar teughaq lawr, Aqda Miqyaer-or laer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq, aqyawfmaf tiqjeq siqnya nae janr maqngeur-a laer heulof-aer aernaeq mae. Nar tiqtiv keuvlar ngae nawr khawfni teutiv-anr keuvler nya-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nawq-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr nawr guiqlanq shar caw naeq nya-euq mae. Nar-eu mirnae Lurkaf deuvma 6 deuvzaq 28-anr aertaq-euq Sanqpaq Yeqsur nae aqdui ha-anr maeqnaeq laf-euq lawr, nawmaf-anr yaqkhaer yaqlar-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janrlar-eu deuq-euq gharduq guiqlanq shar caw naeq-awq, guiqlanq shar naeq-awq laer, teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nae, teu-aq dawq taef maqngeur-a. Aqyuif aqnyir nae aqdir aqmar pyeuf-eu dawq pyeuf-eu mae. Nar nawr Sanqpaq Yeqsur-anr janlar-awr nae Miqyaer ghoe ngae tiqjawr, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar, nawq-anr khaeqlar khavlar-eu deuq-anr nawr guiqlanq shar caw nya-eu mae. Zanqler paq-aer guiqlanq shar caw nya-eu mae. Nawr aqgeu ghaq-anr nuima paerluf nya laer heughaq-anr dawq ngaeqghae naeq sher. Aqyuif aqnyir-or, nawq-anr dawqdoer ngaeqlar-awr nae, nawq-anr yaqkhaer yaqlar tsawrhaq Miqyaer-or laer aqyawf-anr guiqlanq bif lawr, Miqyaer-or laer aqyawf-anr nuisar of jeq bifnaeq lawr, Miqyaer-or laer aqyawf-anr guiqlanq bifnaeq lawr laer nar, nawq-anr maqnoeqdov nyani, hawr jeq zanqler paq-aer nuisar of jeq Miqyaer bifnaeq laf. Aqyuif aqnyir de, teu-aq ngar janr haw-awr nae aer-eu ma. Aqyuif aqnyir-or, nawr guiqlanq shar caw naeq-awq. Aqyawf-anr nawr guiqlanq shar caw naeq nya lar dzeur-euq nar, nawr aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq nya lar-awr nae nawq-eu nuima khawf sarlar nya-euq mae. Aqyuif aqnyir-or, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq-eu gharduq yashar-eu la laer aer-eu teu, ngaq jeq tiqjeq-anr haw ma. Aqyuif aqnyir-or, ngaq jeq tiqjeq nar, tiq ghaq tirghaq-eu gharduq yashar caw-eu mae. Kalizaq armur jawrluf-eu maqngeur nar, saqlaq saqma deuq-anr maqngeur nar, aqyuif aqnyir deuq-anr maqngeur nar, dawqpae jawrluf-eu Kalizaq maqngeur deuq-anr khawfni aqdui ha yashar caw-eu mae. Nar Kalizaq armur ngar dzaeq yashar caw-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, maeqbawq gur-awr nae guiqlanq shar-eu teugar teu-aq, Miqyaer aqdui ha-euq gharduq nuikhanr shir-awr nae aqyawf narhaq naeq nga laer mawrlar-eu mae. Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq-euq, nawmaf nargawr taqler ni tiq ghaq tirghaq yawqha-euq iqbax jadov-awr, tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shar-eu dawq-aq, huiq-eu baoq anr-awr, ghawqmya jeq bipyeuf lar nya-euq mae laer aertaq mae. Aqyuif aqnyir-or, teugar deuq tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq laer aer-eu teugar teu-aq, nawr iqbax mr-euq mirnae maqtsaq maqdawr-a laer heulof-aer aermawf maqngeur-a. Aqjeq nga laer aer-eu nar, haeq gar aertaq nga lawr. Aqyuif aqnyir-or, nawmaf nargawr taqler ni yawqha-euq iqbax jadov-awr laer nga. Yawqha iqbax jadov-awr tiq ghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq laer, nawr aqmyan maqkaq de. Nawr aqgeu jeq mr nae, nawr maqyaer maryaer mr-ir nae, teu khoerjeq teujeq laer dawqdoer ngaeq-aer nae heulof lof jeq mr khawfni, nawr guiqlanq shar ngae de, nawr iqbax sharpyaeq-awq. 1 Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 9 lafkhoer aertaq, yawqha-euq iqbax yawqha jadov-awr de, Miqyaer-euq iqbax sharpyaeq-a nar, Miqyaer-aq sarjax zif-eu mae. Aqyawf nawq-euq maqtsaq maqdawr-eu jeq dawqtawvluf siqdzae naeq-awr nae, siqdzae naeq-awr nae, Miqyaer nawq-anr tsaq-awr dawr-eu lafkhoer iqbax pyaeqnaeq mae laer aertaq. Nar-eu mirnae nawr iqbax sharpyaeq dzeur-euq nar, nawr tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuflar dzeur-euq mirnae nawr guiqlanq shar ngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr narhaq naeqlaf-eu mae. Aqyuif aqnyir-or, teumirnae heulof-aer ma de, aqdui ha tiqpawf navnav iqbax maqshar pyaeq ni guiqlanq shar nya nya. Aqyuif aqnyir-or, nar-eu mirnae iqbax jeq ter sharpyaeq-awr nae sanqmiqtsaq aqdui ha guiqlanq shar-awq laer, shar-awq laer heulof-aer aermawf nya. Aqyuif aqnyir-anr gar haw ngae tiqjawr, nawmaf nargawr taqler ni tiq ghaq tirghaq-euq iqbax ngaeqdov-awr nar, teumirnae iqbax hawr jeq nargawr maqtaqler teu khawfni yawqha-euq iqbax maqngaeqdov mirnae khawfni ngeur nga laer mawr nga. Tiqghaq navnav aqda-anr nuima paerluf-eu, yawqha aqda-anr iqbax taqluf baqdanae khawfni nargawr bymq nya nga. Yawqha aqma-anr iqbax taq-eu baqdanae khawfni nargawr bymq nya nga. Yawqha khaqdzerzaq-anr iqbax taq-eu baqdanae-awq nargawr bymq nya nga. Yawqha-euq miqzaq-anr iqbax taq-eu baqdanae-awq nargawr bymq nya nga. Iqnymr nar yawqha jawr-eu dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr iqbax taqtaq-eu mirnae nargawr bymq nya nga. Yawqha saqlaq-anr iqbax taqtaq-eu mirnae khawfni iqbax teugar deuv bymq nya nga. Nar-eu mirnae iqbax yashar pyaeq nga. Iqnymr jadov laer aer teugar teu-aq, Miqyaer jawrgar taef jadov gar aermawf maqngeur-a. Iqnyir de, nawr nawq-eu miqzaq-anr nuima lavpaer taq-awr nae iqbax taqluf nar, nawr nawq-eu miqzaq jawrgar ir nae aernaeq ir-awq. Or, ngar pyaq-or laer, nawq-anr heulof janrnaeq taq ngar laeq-ir mya laer, ngaq-anr iqbax pyaeqnaeq-aq de laer nawr yashar pyaeq nga. Aqyawf maeqshi. Nar-eu mirnae aqsurghaq nae janr-eu nar khoerghaq-anr sharpyaeq-awq gar. Hawjeq, yawqha aqda-anr iqbax taq-eu jeq jav-eu nar, nawr yawqha aqda jawrgar ler nae sharpyaeq ler-awq. Aqda-or laer nawq nae ngaq-anr heulof janrnaeq laf-euq khoer-aq coeqlar laer mya. Aerlawr khawf, coeqlar laer mya nar ngar nawq-anr iqbax taq nya laer, iqnan ngar nawq-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer heulof-aer iqbax sharpyaeq ler-awq. Maqngeur nar nawr mrlaeq-eu jeq jav nar-awq ni iqbax sharpyaeq ler-awq laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Maqtaeq sanqbof aertaq-euq, nawr Miqyaer-anr lawr-eu shaer-eu laer lar ngae tiqjawr, nawr tiqghaq nav-anr iqbax mrtaq laer noeqdov lar nar, lawr-eu shaer-eu jeq yurtaq yaf-awr nae, nawr iqbax mrtaq-eu maqngeur nar, nawq-anr tiqghaq nav nuima paerluf-eu khoerghaq jawrgar ir-awr nae jatsaq-awr nae iqbax sharpyaeq nae khoersanr mirtsa Miqyaer jawrgar lar nae lawrnaeq lar-awq laer heulof-aer aer-eu mae. Iqnymr khoer aqgeujeq aermawf nga nar, iqnan lawr shaer-eu jeq maqjav-euq mirnae aqjeq aermawf nga nar, nawr Miqyaer jawrgar sharpov lar ngae de, nawr tsawrhaqzaq nae jeq ter ya lavtsaq ya lavdzoer nga. Tsawrhaqzaq-anr jeq ter iqbax sharpyaeq nae khoersanr mirtsa ngar jawrgar lar laer nuima sarlaev ni lar laer heulof-aer aertaq nga. Nar-eu mirnae aqyuif aqnyir-or, nawr nar-eu gawr-eu luf nar de, nawr nar gawr luf nar tif de, nawr iqbax ya sharpyaeq nga de, sharpyaeq nae guiqlanq shar nar nawr taqler mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nar, aqdui ha nar-eu gawr luf nar, maqngeur nar Kalizaq deuq nar gawr luf nar, aqyuif aqtsu deuq kur nae guiqlanq yabi sharlar nga. Iqnymr irkanr haeq gardeuv aertaq lawr, nawmaf nargawr taqler ni de, tiqghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq, tiqghaq tirghaq-euq iqbax ngaeq jadov-awr nae tiqghaq tirghaq-euq gharduq guiqlanq shar-awq laer tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq-euq guiqlanq shardawq-aq huiq-eu baoq anr-eu mae laer ghawqmya jeq bipyeuf-aer nya mae laer. Nar-eu mirnae iqnan aqduimaf tiqghaq nav nar, Kalizaq armur jawr-eu nargawr jav nar, Kalizaq armur deuq-anr aqyuif aqtsu deuq-anr kurlaf-awr nae guiqlanq shar teu-aq maqlaeq yar de. Teugar teu nar mrpaq-aer ghae-aer jeq yamr-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar teumirnae teu-aq Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu nga. Nar mirnae tiqghaq tirghaq yaghoe, tiqghaq tirghaq yagaq, tiqghaq tirghaq yacawba-eu jeq pyeuf-eu nga. Iqnymr teumirnae yashar la laer aernar, tiqghaq tirghaq gharduq yashar nga. Iqnyir de, guiqlanq shar ngae aqjeq jeq yashar-eu la laer kov jeq tiqjeq-anr haw ma. Iqnymr guiqlanq gar mrzaq-eu gharduq, guiqlanq gar mrzaq-eu gharduq nar, saqlaq saqma-euq gharduq yashar caw nga. Iqnymr, or, Aqda Miqyaer-eu laer iqnan ngaq-euq saqlaq haeq gardeuv guiqlanq dawqmaeq lar-eu, iqnan aqyawf-anr nawq nae oe-euq tsaqtsov-eu jeq bifnaeq lawr. Iqnan aqyawf dawq ngaeqngaeq-eu khoer Miqyaer-anr nae oe-euq dawq bif lawr. Iqnan, or jeq aqyawf dawq ngaeqngaeq dawq tmr tmr-eu Miqyaer nawr aqyawf-anr nae jawr nae gar mr lawr laer nawr guiqlanq heulof yashar caw nga. Ngaq-euq saqlaq jawrmuiq jawrsar dovlar ni laer heulof yashar caw nga. Iqnymr, 2 Tersaqlorni deuvma 3 deuvzaq 1 lafkhoer lof taq nga. Miqyaer-euq dawq nawmaf-euq ghanrcae de, yawkawr-aer gaqdoe ir-awr, nawmaf ciqpoeq-eu lof-aer, yawqgar navluf khoerlof-aer pyeuflarni, ngamaf-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer. Teunar Tersaqlorni-anr jawr-eu Kalizaq armur-anr ghaqkhaer Pawrluv nae bof-anr nga. Ur, nawmaf yaerdawq yagaq-awr nae yawkawr-aer gaqdoe jir nae nawmaf ciqpoeq luf nga laer, ciqpoeq luf nga. Nar yawqgar navluf khoerlof-aer pyeuflarni ngamaf-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeqlaf laer heulof-aer aernaeq nga. Nawmaf jawrgar maeqle ngae nawmaf hageuf-awr nae or laer heulof-aer gaqdoe-awr nae nawmaf ciqpoeq luf-eu lof-aer ngamaf yawqgar yawmaeq-aer ngae, ngamaf-anr heulof-aer nawmaf jawrgar lof pyeuf-aer ni ngamaf-anr sharcaw naeqlaf laer heulof-aer aernaeq nga. Ghaqkhaer Pawrluv lawr. Nar-eu mirnae guiqlanq gar mrzaq saqlaq deuq khawfni nawmaf nae guiqlanq sharcaw-eu gar loq duidui mae aqyuif nyir de. Nar ngar heulof-aer naeq nya aqyuif nyir-or. Nawr Kalizaq armur lafkhoer jawr nae nawr nawq-euq saqlaq-anr guiqlanq sharcaw-euq khoer-aq, nawr khawfni nawq-euq saqlaq lof-aer mrpoeq lafsawq za-euq mae de. Aqjeq mirnae nga laer aer nar, nawr guiqlanq sharcaw-awr nae nawq-euq saqlaq khoer jawrmuiq jawrsar dov-awr nae guiqlanq dawqmaeq nya-euq mirnae, nar yawjeq mrjeq nawr guiqlanq maqsharcaw ni nawq-euq saqlaq jawrnan nan keuvlar nar, jawrsar maqdov larni guiqlanq dawq maqmaeq nya-euq nar, teugar teu-aq, Miqyaer-euq gar mr gar lavtsoeq lar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Nar nawr guiqlanq sharcaw-awr nae nawq-euq saqlaq khoer jawrmuiq jawrsar dov-awr nae haeq laer guiqlanq dawqmaeq lar nya-euq nar, nawr khawfni nawq-eu, nawr khawfni nawq-euq saqlaq-anr guiqlanq sharcaw-awr nae aqyawf ghaq shiqshaq javlar-awr nae dawq ngaeqlar nya-euq mirnae nawq-eu baqdanae laer khawf ni aer nya-eu mae aqyuif nyir-or. Khoerngae nan gharduq-aq nar-eu mirnae nawr guiqlanq sharcaw teu-aq aryaer huiqdui dui-eu jeq pyeuf-eu mae aqyuif nyir-or. Nar heugar deuq-anr arcuir cuiv ja naeq mawf mir-a aqyuif nyir-or. Tiqnan hawrjeq aqcawq nae ja taq-euq aer ma lawr aqyuif nyir-or. Haeq laer aer-a jeq aqyuif nyir-or, uqduq tanqnymr tiqnymr jav-eu khoer lawr, aqpiq tiqpiq aqcawq-eu jeqnan taev la jeq nar, lar nar khawf ni aqcawq jeqnan nan saq nuirluf-a jeq. Nar saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq nar, uqyoer taev ngeur ngeur jawr-a jeq aqyuif nyir-or. Teu-aq yawjeq majeq maqngeur nar aqcawq nae ja taq-eu dawq nga lawr aqyuif nyir-or. Aqdir pyeuflar-eu dawq maqngeur jeq-a laer heulof noeq mya nga lawr. Aer-awq ni aqdui ha dzawgeuf duq anr-eu mae. Nar saqlaq ghaq guiqlanq dawqmaeq mae jawr nar ba aqpiq tiqpiq tiq ghaq uqyoer ngeur ngeur laer jawr nga laer, saqlaq ghaq nar yanqler nga nar, saqlaq nar guiqlanq dawqmaeq-eu khoer tiqnan sar tiqnan tiqnan sar tiqnan arsiq siqler yamawr nga lawr. Tiqnan sar tiqnan aqyawf guiqlanq dawqmaeq-eu khoer Miqyaer nae zaftaq-eu jeq mawr mawr-aer Miqyaer nae oe-eu jeq taef-aer ngaeq ngae nar Kalizaq mur keuv huiqlar manrlar nga. Tiqnan keuvlar ngae tiqjawr aqpiq piq khawf shir-awr, saqlaq khawf shir-awr nae mqtav mirkhanq-anr le ngae aqyuif nyir-or. Haeq laer pyeuflar nga jeq aqyuif nyir-or. Shuir uq khof nyiq hawrjeq nyiq hmq yurlef nga jeq. Jadov mavni yawhuiq tiq hmq hawr nae yawtiv tiv laer ghae tiq hmq lawr. Nar saqlaq ghaq nar heulof noeq nga jeq. Yawhuiq ngaq ngaq-eu ma laer lawr. Ngar mirtsaq khoertav jawr ngae hawrjeq guiqlanq dawqmaeq ngae, or Miqyaer-euq gar maeq-eu teu-aq Kalizaq armur huiqlar manrlar nae tsawrhaq myaqlar mae laer heulof noeq mae jeq. Nar uqkhof khoer hmq yurlef nae haw ngae-aq, haer aqpiq-eu ghaq-anr ciqkhof naeq-a jeq aqyuif nyir-aq. Nar saqlaq khoerghaq aer-a jeq, hmr aqjeq mirnae aqpiq-eu ghaq-anr bifnaeq le laer aqpiq-eu ghaq uqduq tanqnymr lar khawf ni aqcawq jeqnan lar-awr nae uqduq tanqnymr larkeuv khawf ni uqyoer taev ngeur mae ta laer ngar guiqlanq dawq teunav ni maeqsaef lef-eu ngaq-anr yawhuiq maqbif le ni yawtiv ngaq jawr bifnaeq-eu laer aer mae jeq nar. Nar heugar ngae Miqyaer heulof-aer naeq mae jeq aqyuif nyir-or. Nawr maqsiq nya beu laer aqpiq teughaq uqduq tanqnymr lar mya-euq khoer-aq aqyawf irkanr jawr nae nawq-eu gharduq guiqlanq nmrcaevni shar nae oe mae ta laer, heugar oekeuv-awq ni nawr guiqlanq dawqmaeq gar aqyawf nmrcaevni guiqlanq shar caw mae ta laer, guiqlanq taef sharluf mae ta laer jeq. Nawr maeqnya mrnya sharnya-eu teu-aq aqpiq teu piq nawq-anr guiqlanq shar caw baqdanae nawr mrnya de laer aernaeq jeq saqlaq-aer ghaq nar, saqlaq-aer ghaq yanq laer-a jeq aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae teu nar aqdir pyeuflar-euq garkawv maqngeur nga lawr aqyuif nyir-or. Aerlawr khawf ni tov pyeuf nya dmr de, tiqghaq navnav saqlaq khoer guiqlanq dawq arnavni maeqnya khoerlof maeqnya khawf ni Kalizaq armur jawr-eu tiqghaq navnav guiqlanq shar caw luf maqsiq lawr. Uqshawq yar nar naqmawr tur-aer nae yawqha saqlaq-eu gharduq guiqlanq jawrmof jawrsar dovni guiqlanq dawqmaeq-eu maeqnya le laer shar caw luf maqsiq lawr. Aqsawr siqnya la? Mqtav mirkhanq-anr ler nae maqngeur nar maqsiq nya nga leu. Nar-eu mirnae nawr hawr nae ngar iqnan mrluf-aq Miqyaer-euq maeqshi mrma laer heulof-aer mirnan shawq dzawgeuf ma lawr. Guiqlanq shar ngae yawmuiq janrgeuf-eu deuq lof-aer uqduq tanqnymr laer gurgur shar-eu maqngeur. Haeq gardeur yawqha kuvlawv-anr le anr nae ciqcur savni tsawrhaqzaq maqmawr nya gar jawr-eu Miqyaer mawrnya gar shar ler ma laer heulof-aer dzawgeuf ma lawr. Khoerlof durni iqnan nawqha nae guiqlanq shar teu aryaer huiq-a de aqyuif nyir de. Nar-eu mirnae guiqlanq shar caw teu-aq yawmuiq mae laer heulof-aer aer-eu ma aqyuif nyir-or. Haeq shifjeq tiqjeq-anr haw ma aqyuif nyir-or. Guiqlanq shar ngae aqjeq jeq-eu gharduq yashar-eu la laer aernar, tiq de, shaqzanq nargawr yadaq luf-eu deuq-eu gharduq yashar-eu mae. Shaqzanq daqluf-eu deuq de, shaqshaq zanq-anr gardzaq garkawv taef-aer daqluf-eu deuq hawr-eu nargawr, yanar yagawr luf-eu nargawr daqluf-eu deuq-eu gharduq yashar-eu mae. Aqyuif nyir aqdui guiqlanq shar ngae, Yaqkov deuvma 5 deuvzaq 14-anr nae 15 lafkhoer heulof-aer taq ngae, nawmaf-euq lafkhoer tiq ghaq na de, narluf gawrluf-eu nar, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq kur-awr, kur-eu tsaq mae. Aqyawfmaf Yeqsur-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer nar-eu khoerghaq-anr tsir laefnaeq-awr, tsir laefnaeq-awr guiqlanq sharnaeq-eu tsaq mae. Jan-eu lafkhoer guiqlanq shar ngae, de, shar ngae, nar-eu khoerghaq taqler-awr, Sanqpaq Miqyaer aqyawf-anr jawrshar bidov lar taef-a. Aqyawf iqbax mrtaq-eu jav nar, aqyawf-euq iqbax-anr pyaeqnaeq taef-a laer. Nar-eu mirnae Kalizaq armur lafkhoer tiq ghaq navnav nar-eu jawr nar lawr, aqyuif nyir-or, nar-eu jawr nar de, nar-eu gawr jawr nar, Kalizaq armur-euq aqyuif aqtsu deuq kur-eu tsaq mae laer taq nga. Nawr Kalizaq armur lafkhoer jawr ngae narluf nar, aqyuif aqtsu deuq-anr kur nae guiqlanq bishar cawlar teugar teu-aq, tsaq duidui jeq pyeuf nga. Iqnan aqdui ha mr-awr sharluf teugar teu-aq, ngeur gar mrluf-awr nae aqdir aqmar pyeuf-eu dawq mrluf mae, aqyuif nyir de. Nar, kur nga laer aqyaf saef saef-aer yaciv saef saef-aer bidzaq laer maqya ghae, aqyuif nyir. Teugar teu-aq lawr, tiqjeq dzaq maqjav khawf kur nya taef-a. Nar, yashar-ir deuq khawfni yadzaq yadawr ni laer bi laeqhmq laer maqya ghae-a teugar teu-aq, laer ir nae yashar naeq-ir nga. Nar, Kalizaq armur jawrluf tiqdeuq navnav, aqcawq lof-aer yaciv maqsaef nya, aqyaf maqsaef nya, tiqjeq paq maqbi dzaq nya nar maqkur nga le. Nar-eu mirnae, Khoerlof-aer yawqha Kalizaq armur-anr khoerlof-aer, jeq maqdzaq maqbi dzaq maqbi dawr nya mirnae maqkur shaf nga laer khoerlof mawr-eu nar, aqyuif aqtsu deuq ciqcur savni ir nae yashar caw naeq-ir nga. Heughaq narluf nga laer dur-eu nar lawr, aqyuif nyir-or, aqyawfmaf nae maqbi kur ni khawfni. Teumirnae iqnan sarkaq teu aqjox ghae nga laer ya hawdov nya nga. Aqyawfmaf Yeqsur tsawrmyanr ghoe ghoe-aer sharler ngae de, navle khoerghaq-anr de lavtaq naeq taef-a laer aer-a. Jan lafkhoer shar nar le, khoerghaq taqler-awr Sanqpaq Miqyaer de aqyawf-anr jawrsar bidov-ar taef-a. Aqyawf iqbax tiqjeq aqnav mrtaq nar khawfni Miqyaer aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq taef-a laer heulof-aer aertaq nga, aqyuif nyir-or. Nar-eu mirnae nawr narghof nar-awr nae gawrluf maqngeur nar, jawrsar maqdov luf nar, nawr aqyuif aqtsu deuq-anr kur nae guiqlanq bishar lar-euq teu tsaq duidui-eu jeq pyeuf-eu mae de, aqyuif nyir de. Nar guiqlanq shar ngae aqjeq jeq gharduq yashar la aernar, iqbax lanrjm-anr pafler taq-eu deuq-anr yashar caw nga. Teu-aq geujeq nga, khaqmiq sheuqluf-eu deuq-anr, yapir yabar dawrdzaw taq-eu deuq-anr de, aqdzawq argan ganluf-eu deuq-anr, khoerdeuq-anr yashar caw nga. Yawqha nuima taef geuf-eu deuq-anr yashar caw nga. Dawq-awr deuq-anr dawqpaeq taq-awr nae yashar caw nga. Awr jeq 1 Yorhaq deuvma 5 deuvzaq 16 lafkhoer aertaq, nawmaf tiqpav, nawmaf tiqghaq nav yawqha-euq maernmr shir-eu gar maqkeuv-eu iqbax mrluf-eu gar yamawr nar, khoerghaq-euq gharduq guiqlanq shar-eu tsaq mae laer taq. Miqyaer aqyawf-euq hawrjeq saflar-anr bibuq-ir taef-a laer, shir-eu iqbax laer aernar, de, maqshir-eu iqbax laer, shir-eu gar maqkeuv iqbax laer aer teugar teu-aq, geujeq aermawf nga aernar, yakhawf yapir dawr-eu iqdaef iqcae jav-eu khaqmiq sheu teu har ngeur-eu gar aermawf mae, aqyuif nyir-or. Shir-eu iqbax nar geujeq nga laer aer nar, Sanqpaq Miqyaer-anr yaqkhaer yaq-eu, yawshawr saflar-anr yaqkhaer yaq-eu lawr, aqyuif nyir-or. Yawshawr saflar-anr aerdoer-eu, Sanqpaq Yeqsur aertaq mae lawr, Aqda Miqyaer-anr aerdoer, Zaqyo Yeqsur-anr aerdoer khawfni nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya siq. Aerlawr khawf nawr yawshawr saflar-anr yaeqbawq sarluf-aer ngaeq-awr nae ngaeqdoer nar, heuzir khawf nae aqkar karzir keuv nawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nya laer aertaq mae. Nar teu garkawv-anr tafler nae nar, aqdui ha guiqlanq shar caw aer-aq, arciv yawshaq nga, aqyuif nyir-or. Yawshawr saflar-anr yaeqbawq sarluf mr-eu, yawshawr saflar-anr aer-eu teugar teu-aq lawr. Nar maqngeur nar, aqdui ha-anr gardeur haw ngae tiqjawr-awr iqbax yawqjeq yawq mr nar, aqdui ha yashar caw naeq nga, aqyuif nyir de. Teugar teu nar, aqyawfmaf iqbax-anr-euq lojmq-anr pafler taq-euq mirnae lawr, yakhawf yapir dawr, khaqmiq sheu, jabu jadoer-eu har ngeur-eu teugar teudeuq-anr yashar caw naeq nga, aqyuif nyir de. Haeq gardeur-anr arsaq saq gar haw-ir ma, aqyuif nyir-or. Ngaq jeq tiqjeq de, dzawgeuf-eu ngaq jeq tiqjeq nar, guiqlanq shar ngae nuima aqjox-aer yataq la laer gardeur oeq jeq aertaq nga, aqyuif nyir de. Teugar teu oeq jeq-anr haw-awr nae arsaq saq ma, aqyuif nyir de. Ardanq bae-eu jeq nar, nuinanq nuiyu ya anr-eu mae, aqyuif nyir-or. Nuinanq nuiyu ya anr-eu mae, guiqlanq shar ngae de. Guiqlanq shar ngae Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq laf-eu nyiq jeq nyiq ghaq jawr-eu mae lawr, aqyuif nyir-or. Hawrjeq Maqtaeq sanqbof-anr, Lurkaf sanqbof-anr mae. Haiq laer aer mae lawr, guiqlanq sharlar-eu nyiq ghaq jawr-eu mae laer aer mae lawr. Khoer-aq, ardanq bae ghaq nar Paqliqsaer deuq nar, nyiq ghaq tiq ghaq nar, iqbaxzaq kawq taf-eu ghaq maqngeur nar, hawrjeq paqsiq-ir or ghaq lawr, kawq taf-eu ghaq laer aer mae-awr. Nar, Paqliqsaer ghaq nar aqjox sharlar nga, mq khoertav jawr-eu Aqda Miqyaer-or, nawr-aq huiq-awr manr-eu mae. Guiqlanq huiqma de, ngaq-euq gharduq nawr ngaq-anr heulof-aer bi, heulof-aer, heulof-aer bisiq nya-awr heulof-aer bi ganrnaeq laf-eu mirnae, ngar tserbymr tiqbymr yawqjawr navluf mrluf ma. Nar tiqjawr lafkhoer dzardzaq nyiq nan smq nan sheuq-awr nae guiqlanq sharluf ma laer nawq-anr sharpov luf ma. Haeq gawr iqbaxzaq khoerghaq lof maqdur laer, khoerghaq iqbax mrluf mae, khoerghaq aqyawf kawq tafluf mae laer heulof-aer aer maeq lawr. Nar, iqbaxzaq tiq ghaq nar lar-awr nae, aqyawf hawrjeq mqpaw maqbaf leurni laer nawq-anr dae dae, or, Aqda Miqyaer-or, ngaq-anr shaqgaq naeqlaf, ngar iqbax navler mya, Miqyaer-or laer heulof taef aernaeq-euq ir maeq-awr. Nar Sanqpaq Yeqsur narhaq mae lawr, zaqlanr deuq-anr, nawmaf aer ngae teu nyiq ghaq aqgeu ghaq tsaq-awr dawr tsawrhaq pyeuf-a laer. Nar, Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae lawr, khoerbav hawrjeq khanq-anr diqdiq-aer iqbax sharpyaeq ghoer ghaq mae laer aer mae lawr. Haeq teugar teu nuinanq nuiyu ya anr nga, aqyuif nyir-or. Aqdui guiqlanq shar ngae aqdui yawmuiq jeq taef-aer, or, ngar khoerlof nya le, ngar khoerlof guiqlanq shar le, ngar khoerlof-aer le teulof le laer aer teugar teu tiqpawf-iq maqya ler nga Miqyaer lawr. Aqjeq mirnae Miqyaer hawngae tsawrhaqzaq taq yawqghaq navluf iqbaxzaq nga laer haw nga. Tiq, nawr smrkhoeq maqkhoeq nar nawr aqcawq-anr jabu jadoer, aqcawq-anr maqjabu maqjadoer nar-awq ni khaqmiq sheu, khaqmiq maqsheu nar khawf ni nawr aqjox-aer hawrjeq yawqha aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef nga. Nar-eu mirnae tsawrhaqzaq taq iqbaxzaq taef mirnae nuima huiqkhar maqza-euq nga, aqyuif nyir-or. Nar gardeuq-anr zirga dzanrga de, nyiq zir gar deuvma 7 deuvzaq 14-anr nga lof-aer taq-euq, Sanqpaq Miqyaer taq, nawmaf dawqtawvluf nuima nuinanq nuiyu taq-awr nae, ngaq-euq jawr-eu dawqpae jivlar-awr nae, aqkuir pawqtsuif pawqdmq dmq-awr nae guiqlanq sharlar-euq nar, ngar nawmaf-anr iqbax pyaeqnaeq ma laer, ngaq myavpyawq sharpov nar iqbax pyaeqnaeq ma laer heulof-aer naeq nga Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr lawr. Nar mirnae nuinanq nuiyu anr-eu teugar teu-aq, yawduima-aer loq nga aqyuif nyir de. Nar nyiq jeq tiqjeq nar nuima keuv-awr nae yashar-eu nga aqyuif nyir. Yeqlirmir deuvma 29 deuvzaq 13-anr taq nuima keuv-awr nae, Miqyaer-or laer, ngar nawq-anr heulof-aer myav de, teulof myav de, ngar teughaq-anr heulof myav, teujeq-anr ngar heujeq teulof myav heulof myav laer Miqyaer-or laer nuima keuv keuv-aer yashar-eu nga aqyuif nyir. Smr jeq tiqjeq nar de, nuima aqjox yataq-eu la laer aer-eu nar de, nuijan ya anr-awr nae yashar-eu mae de aqyuif nyir de. Maqkuv deuvma 11 deuvzaq 24 lafkhoer taq-euq, nawr guiqlanq shar ngae, nawr kharshar-eu jeq khoer za-eu mae laer nawr heulof jan nar za taef-a laer naeq nga. Nawr jan nar nawr za nga. Tiqghaq nav nar guiqlanq shar mae, Aqda Miqyaer-or, ngaq-euq uqduq nar-eu teu bi taqler naeqlaf laer heulof shar nar, aqmeq laer shar nar, or, jav maqdzaq gar maqtaqler-a ta, or, heulof maqyuf gar maqtaqler-a ta, or, ngar narluf mirnae maqya ir-a ta, iqnan heulof noeq teugar teu-aq, nawr shar-euq khoer-aq dawq pyeuf-eu taef nawr maqjan. Jan nar aqjox ghae nga laer nar, nawr uqduq narluf-eu khoer nawr Miqyaer nawq-anr lavsav taq naeq-a laer aernar, nawr dov-ir-awq. Miqyaer lavsav taq dzeur-euq mirnae. Haeq teu ngar aqyuif nyir-or, nawr jan-euq lof za-euq mae laer aer teu, nawr guiqlanq shar ghaq nae-aer, nawr guiqlanq shar-eu teu uqduq nar teu bi taqler naeq laer shar dzeur-euq mirnae, taqler maeq laer jan-eu mirnae nawr ir dui nga lawr. Nar maqtaqler maeq laer nawr jan-eu nar, nawr uqyar ya yuf nga lawr aqyuif nyir-or. Haeq nar uqyar ya yuf mir-aer maqtaqler laer jan-eu mirnae nawr heulof ya nar nga lawr. Heulof aermawf nga aqyuif nyir-or. Haeq nar hawjeq Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq lawr, Miqyaer de, hawjeq jan-eu jeq maqanr nar Miqyaer nuikhanr shirni tiqjeq maqjanr nya laer taq nga. Aqjeq mirnae nga laer aer-eu nar, Sanqpaq Miqyaer sharpov tsawrhaq Miqyaer daefluf mae laer ya jan-eu mae. Nawr mrshar jeq ghawq Miqyaer nawq-anr bifnaeq mae laer ya jan-eu mae laer heulof-aer taq nga aqyuif nyir-or. Nar oeq jeq tiqjeq nar tsaq-awr dawr-eu de, nuima ya anr-eu mae. Tsaq-awr dawr-eu nuima ya anr-eu mae laer aernar, nuima yawshawr gar aermawf mae aqyuif nyir-or. Tiq, ngar aer ma lawr, nawr iqbax ya shar pyaeq laer. Uqshoe guiqlanq shar ngae mawrlar mae lawr, iqbax ya shar pyaeq laer. Iqbax ya shar pyaeq-awq. Ngar maqnoeq nae mr-euq iqbax hawr-eu, ngar siqnya siqnya mr-euq iqbax, ngar maqsiqnya ni mr-euq iqbax ngaq-anr pyaeqnaeq laf Miqyaer-or laer, ngar nawq-anr maqghoe nar yawmuiq jawrshawr shawr maqdaef nya. Nawq-euq tsaq-awr dawr-eu jeq ngaq-anr bifnaeq laf Miqyaer-or laer heulof-aer ya shar nga aqyuif nyir-or. Hawjeq Yaqkov deuvma 5:16-anr aertaq-euq lof-aer de aqyuif nyir de nar-eu mirnae, guiqlanq shar-eu garkawv tafler nae heugar deuq nae jir mae de aqyuif nyir de nar, aqkar jawr nar aqgeu, hawjeq aqkar jawr nya siq, nishawq cif nar aqgeu jeq, nishawq cif laer nya uqcif paw taef-aer dzaw-euq mir nya laer aqyuif nyir. Nishawq shawq nar aqgeu jeq-anr dzawdeuv smr-anr le dav ma aqyuif nyir de. Dzawdeuv tiq hmq-anr nyiq shawq nyiq shawq laer ya dzaw-a nga maqngaeq jir nya mir lawr aqyuif nyir. Nishawq nar yaerdawq narhaq geuf-awq geuf-eu lawr. Zaqlanr yaerdawq nar-awr sardawq ur. Yaerbof garkawv dzawlar le nishawq lawr. Yaerbof teu aqmyan bof-eu la, aqsur-aq nae bof-eu la, aqjox ghae la laer, yaerbof gui ngae aqjox ya nuima ya taq-eu la, aqjox aqjir lar nga laer heu ja sawr ma nyiq shawq ja lar le aqyuif nyir-or. Eu nar aqcuir cuif bi haw ma aqyuif nyir-or haeq gar. Haeq laer taq nga, yaerbof-eu garkawv siqnya paq-aer ghae jeq jav-eu mae. Yaerbof teu aqjeq jeq nga laer nishawq shawq de nar, yaerbof aqjeq aqjox-aer gardanr tsoeq-eu la laer garkawv nar, teu-aer nae yaerdawq de, yaerbof de, yaerdawq aqjeq-anr durler-euq la laer aer-eu teu smq deuq dzawlar le nar, dzar tiqshawq nar, yaerbof-anr aqjox-aer haw-eu tsaq la laer lawr nar, Sanqpaq Yeqsur aqjox haw laf yaerbof-anr, nuima aqjox taq laf, hawkhaeq aqjox jav la nar, ghaqkhaer deuq aqjox haw laf, hawkhaeq aqjox jav la laer nar, yaerbof ghovshaw ni dzaw-eu laer heulof-aer nar, yaerbof dzaw-eu ardeuv artiv smq tiv laer nar, yaerbof tiqdeuv gui ngae, heumyav jeq-anr sharnoeq-awq. Doedoe hawhaw-aer heumyav jeq-anr sharnoeq-awq laer lawr. Nar heu nar, nyiq shawq-eu gharduq de, nishawq shawq lar-awr nae, sarpaeq shawq nar ngar maqya lar de, paeqzar shawq khawf ngar maqya lar. Nar jawrnan dzeur-euq kof nan ngae shawq-anr parlar ma de, aqyuif nyir de, nishawq khawfni maqya lar-awr, sarpaeq, nishawq ya lar mae, nishawq shawq nar ya lar-awr nae, sarpaeq shawq hawr-eu jawrnan dzeur-eu ngaq nan ngae shawq laer heulof-aer maqya dzoer nga. Aer-awq nishawq shawq ya dzoer mae de, yaerbof garkawv aerlar ma de, aqyuif nyir de, gardeuv-anr guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu guiqlanq jaceuq ma de, guiqlanq huiqmya Aqda Miqyaer-or, nymrshawq nawr jawrnae sheuqghae naeqlaf mirnae, guiqlanq shar-eu garkawv ngamaf ya dzawgeuf-eu teugar teu-aq, Aqda Miqyaer-or, hae ngamaf daefzir zmq nyani nawr ngamaf-anr sheuqghae naeq mae laer ngamaf jan ma. Teumirnae Aqda Miqyaer-or, ngamaf nae yagaq-eu yaerbof yaerdawq teu garkawv teu, Aqda-or, hae nawr ngamaf-anr, ngamaf nuima lafkhoer mirtsaq mirmuiq-anr gaq-anr nae bisiq dovlar lawq. Ngamaf Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr geuf ngae, ngamaf siqnya paq-aer ghae-aer jeq, guiqlanq shar paq-aer ghae-aer jeq ngamaf ya dzawgeuf ma. Nawq-anr nae ngamaf guiqlanq shar ngae, ngamaf guiqlanq shardawq-anr teugar aertaq-euq lof-aer bi anrlar lawq. Dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir-anr, iqnan nymrshawq nar, heulof-aer saq ma de. Ngar jan ma, nawr tiqjeq maqmr maqshar mirnar nae Miqyaer sharpov lar-euq mirnae nawr yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 20 tsawrganr zmq-anr yaerdawq-anr povtser tsawrhaq yawmuiq jeq ya povmawr-eu mae. Ya've Miqyaer ghoe tsawrhaq guiqlanq huiq mae laer, nawr Sanqpaq Yeqsur lof-aer uqshawq yawnav-aer Miqyaer jeq tersar pov lof-aer nawr-awq sharpov lar-eu mir, iqnan gharduq-aq yawmuiq muiq laer, kharngeur-eu jeq yawmuiq aqcawq dawqdoer ngaeqlar-awq ni laqkhaq caer nya-eu mae laer heulof-aer jan ma de nawq-anr de. Nar Miqyaer nawq-anr hawpir naeq taef laer heulof jan ma. Gardeuv nae nar ghawq-ir ma, aqyuif aqnyir de. Gardeuv video haw-awr nae ghawq-ir ma. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu zir jir-euq nar, aqdui-euq saflar mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav zarzir daef gar jawrler mawf-eu mae. Tiq ghaq-iq shiqbur lanma-anr ir nae maqshaq-ir mawf-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu laer aer-euq teu-aq, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq maqngeur nar, iqbax tiqpawf-ir maqanr-eu tsawrhaq taef-aer yajawr ler-eu mae. Nawr hawr nae ngar mqtav mirkhanq-anr jawrler nyani iqbax tiqpawf-ir maqya mr-eu mae. Aerlawr khawf, nawr nae ngar iqbax maqmr ni maqdaef nya-eu mirnae, aqduimaf mqtav mirkhanq-anr le-eu laer aernaeq-aq, garma maqdanr-a. Nawr nae ngar iqbax tiqjeq maqmr nar tiqjeq mr-euq mae. Smrkhoeq maqkhoeq nar-awq ni, aqcawq-anr ja bu ja doer, aqcawq-anr maqja bu maqja doer nar-awq ni, khaqmiq sheu khaqmiq maqsheu nar ni, aqda aqma-anr yawzeu maqbaw ni daef-eu mae. Teumirnae iqbax mr-euq baqdanae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae laer aertaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-euq mirnae, aqyawf tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf-eu mae. Aqda Miqyaer tsawrhaqzaq-anr mqtav mirkhanq-anr bi ghoflar mawf khawf, iqbax jav-eu baqdanae maqlar nya-eu mirnae, aqyawf garma shaqdanr taq-euq mae. Khoer-aq, aqyawf Sanqpaq Yeqsur Kali-anr bi oe-euq mae. Mirtsaq khoertav bi oe-awr nae tsawrhaqzaq-eu iqbax bi shardzae-eu laer lafyamq khoertav bi kamq shir le-euq mae. Tsawrhaqzaq iqbax mr-eu mirnae za-euq arpoeq khoer-aq yashir-eu mae, yaqkhaer yabi yaq-eu mae. Aer-eu lof-aer Yeqsur Kali-anr yaqkhaer yaq-awr, Yeqsur Kali-anr lafyamq khoertav tafsaef-euq mae. Iqbax-euq arpoeq tsoeqdzeur-euq mae. Nawr jan ma laq? Nawq-euq iqbax-euq gharduq Miqyaer Sanqpaq Yeqsur-anr bishir-euq mae laer nawr jan ma laq? Nawr jan nar, ngaq nae-aer guiqlanq shar cawq. Aqda Miqyaer-or, ngar nawq-euq dawq-anr jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax gharduq shirdan-euq mae laer jan ma. Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq daefzir lafkhoer jawrle-awr, ngaq-anr kakhof-eu hawr-eu ngaq-euq Sanqpaq bigeuf ma. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr shar-eu ma. Aqmeq. Heugar nae nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, nawr kakhof-eu jeq za-eu mae. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav luf. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq byaev lof-aer maqtsaq-aer, iqbaxzaq-eu garma maqyaw uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq